Burung Phoenix telah menjadi simbol keabadian dan kebangkitan dalam berbagai budaya di seluruh dunia. Dalam legenda kuno, Phoenix digambarkan sebagai makhluk indah dengan bulu berwarna cerah, yang hidup selama berabad-abad sebelum akhirnya terbakar menjadi abu. Namun, dari abu tersebut, sang Phoenix lahir kembali, segar dan kuat, melanjutkan siklus kehidupannya yang tiada akhir. Kisah ini telah mengilhami banyak orang untuk melihat harapan setelah masa-masa sulit, meyakini bahwa setiap akhir selalu membawa awal yang baru. Phoenix juga sering dipakai sebagai simbol pembaruan diri dan keberanian menghadapi tantangan. Di balik mitos ini terkandung pesan abadi, kemampuan untuk bangkit dari kegagalan dan mengubah kesulitan menjadi peluang.